Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны дзӕвгар рӕстӕг архайы развӕлгъау размӕцыды къорд, кӕцымӕ цӕуынц скъолайы агъоммӕйы ахуыры кары сывӕллӕттӕ. Ныры рӕстӕджы ам ис цыппар къорд алкӕцыйы дӕр фӕйнӕ 15 хъомылгӕнинаджы. Уроктӕй дарддӕр ма ам сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц ӕмкарӕнтимӕ ахастытӕ ӕмӕ семӕ хӕлар уӕвыныл. Предметы, которые они проходят, это окружающий мир, считалочка, БВГДейка, родной язык, графомоторика. Также между занятиями у них бывают физминутки. В группу раннего развития мы делаем набор с конца августа. В этот момент, где-то после 20 августа и до конца месяца, ведется запись, и с 5 сентября начинаются занятия. Занятия заканчиваются 21 мая. Мы их отпускаем, выдаем им сертификаты об окончании раннего развития, и уже на следующий год мы ждем других детей. Ныййарджытӕй алкӕмӕн дӕр фадат нӕй йӕ сывӕллонӕн хӕдзары алыварсон хъомылад дӕттын. Ацы хъуыддаджы ныййарджытӕн стыр ӕххуыс кӕны размӕцыды райрӕзты къорд. Ам сывӕллӕттимӕ кусынц квалификацигонд ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕм сывӕллӕттимӕ куысты ис хорз фӕлтӕрддзинад ӕмӕ сӕ алчидӕр кусы хицӕн методикӕ ӕмӕ программӕтӕм гӕсгӕ. Уроктӕ уагъд фӕцӕуынц хъазты хуызы, уымӕн ӕмӕ ног зонындзинӕдтыл сывӕллӕттӕ ӕнцондӕрӕй фӕхӕст вӕййынц хъазыны хуызы. Каждое занятие включает в себя загадки, диалоги, стихотворения, дидактические упражнения, описание картинок и другое, интеллектуальные подвижные игры. Через сказки и стихи детям легче воспринимать окружающий мир и запоминать его проявления. Поэтому такое пособие будет отличным дополнением к занятиям. Уӕлӕмхас ахуырадон уагдоны куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ сывӕллӕттӕн сӕ бон нӕу иу хъуыддагмӕ дзӕвгар рӕстӕг сӕ хъусдард здахын, ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у уыдонӕн рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ сӕ архайд ивын. Уымӕ гӕсгӕ интеллектуалон ахуырты ӕмрӕнхъ сывӕллӕттӕн уагъд цӕуынц физикон фӕлтӕрӕнтӕ ӕмӕ кафты цыбыр уроктӕ. Гобозтагондӕ Куыдзеты Азӕмӕт информацион рауагъд абон.